My people, na wa. Una see this our beautiful Queen May video wey e don go viral, wey e dey everywhere, wey e be say she dey follow this comedian, dey dance, dey sing, dey have fun. Our in-law, our in-law dey cry o. My wonderful and amazing people, welcome back to Angela Gist Me TV. I greet and I salute all of una according to una time. My people, if you are new to this YouTube channel, you never subscribe, please hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Abeg, no forget, always put on your notification bell, so anytime wey I put any program, you dey among the very first wey go see am. Make una follow me dey share my video too. My people, my people, it's not a small something. Don't forget to follow me for my Facebook page, Angela Gist Me TV. Support your sister there as well. Guys, see men, some men, eh? Some men, una dey very, very greedy. This one na woman wey you lock for inside house. You don dey cheat on her for past 6 to 7 years. According to the information wey we hear, you say dem say you dey carry anything wey dey under skirt until this one come hook you 6 years ago. Akpakpelugu bag of rice, AKA the husband snatcher and joy killer. You dey carry am up and down. Social media o, everywhere. You dey carry am up and down. Everywhere. Nowhere una no dey waka. Nowhere una no dey go. Since yesterday now, wey e be say you see our beautiful Queen May now, you no wan let people hear word for media. You no wan let us drink water put cup for ground. You dey run kitikiti, run katakata like say tomorrow no dey, guys. You don burst so. So e dey pain. What happened to your juju Austin? Una know say our in-law run come out when he see May. Oh, I don't want to lose my wife for anybody. I'll finally lose her. I don finally lose her. My beautiful Queen May is gone. Oh, May is gone. Oh, so you can cry. So now you don appreciate wetin May be for your life. So you finally realize now say beautiful Queen May, Amaka Grace, is important to your life. Now you know the value wey May dey for your life. Now you are beginning to appreciate her. Before, you don't know her. This is what I tell women. Stop crying yourself over. If man leave you, you come lock yourself inside house dey cry. The man go dey happy. He go dey laugh you. He go say, "See am." Nobody go follow am. Nobody dey look at men like that thing. E dey sweet them. If they abandon you, you no see anybody wey follow you. E dey sweet them. Na me dey tell most women, "I will leave you. Nobody is going to marry you after five children. Who is going to look at you?" Some men go dey threaten their wife, "I will leave you. You have six children. When I leave you, nobody go dey look at you. You have three children. Look at your tummy. Look at your belle. Look at your hand. Look at your leg. No man." I just look at them, I just laugh. And some women will be falling for it. Some women go dey chop sand. They go dey use their head dey clean ground. They go dey worship the man because the man dey use that word on them, telling them that if I abandon you, when I leave you with these children, nobody will carry you. So all the nonsense wey the man dey do, the woman will not take it. But you lie now. You lie. If it's not your fault, and the man decide to zuzu, the man decide to leave, and you know you try everything for the marriage to work, you do everything to hold your marriage well well, pa, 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 so that when women go come out tomorrow say, "I tried for my marriage, I make my marriage to work," you sef go come and say, "Yes, I've tried for my marriage and I make my marriage to work. Upon everything wey I do, it didn't work." At least you go carry your hand, knack am for chest, say you try. Then when you don try, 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 The man come finally still go, and you are crying yourself. You be mumu woman. You be mumu woman. No cry because it's not your fault. And don't let any man deceive you. If you like, you don born 10. You born 100. Unless you decide not to marry again. You decide not to follow anybody again. That one na your own. But if you still decide to see somebody, you will see. Another man will love you the way you are. Whether short or tall, small or big. So far you be woman. You sabi bath, clean yourself. Another man, wey even pass that man, go marry you. Say you sef go even dey surprise. Look at our beautiful Queen May, for example. When our beautiful Queen May dey for May house, did she fine like this? When she dey our in-law Yul house, she fine like this? She dey get girl like this? She dey swag like this? She no dey swag like this, for your information. When our beautiful Queen May dey for Yul house, she no dey swag like this. Then our in-law Yul dey happy because May dey cry herself up for inside house. He was happy, bringing Juju Austin Akpakpo Enugu bag of rice to social media. Now I want to give an example, something wey most of una dey forget. If una remember the initial time, our in-law with Akpakpo Enugu bag of rice, AKA the Destiny and Joy Killer. If una remember that initial time, dem dey play love, dem go dey sing, dem go dey write each other, dem go dey post each other, dem go dey do everything for each other on social media. Did you guys see that? Now, make I give una wetin una dey forget. Since when May begin don dey come out like this, wey dem don run. May, dem dey invite am everywhere. God have turned things around for May. May no dey cry anymore. E don move on. E no dey let am pain. At the initial time, it was painful. She dey cry herself up. She dey soak her pillow every night. People go come to her and say, "What are you doing to yourself? There's nothing you can do. You don marry this man for 18 years. You have been together for 24 years. You have done all your best. You didn't do anything wrong. The man choose another woman over you. Why are you crying? Babe, back off and move on." And since that day, she took that advice. Who dey cry now? Who dey cry now? Yo, Yo, Yo is crying right now for her. Now it's the other way round. Before, na Yo, Yo, Yo dey threaten am say, "If I leave you, nobody go carry you. If I abandon you, nobody go do you." So he believe say na him wey be man, na him suppose to dey cheat, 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 cheat. The woman cannot do anything. He do the woman sotey the woman say, "Enough is enough. I'm no longer interested. Go. Go and carry Akpakpo. Go and carry Enugu bag of rice. Go and carry double decker. The barry chest. Carry. Leave me alone with my body. The way God take create me, I will be." And she start being herself. Coming out, people don dey see am. Our in-law dey cry. "I don't want to lose her. I finally lose her. My wife is gone. My wife is this." Una fugo. But the time when she dey cry, dey soak herself, the man dey happy. He go say, "I talk am. I talk as if I leave her, nobody go carry am." Una see am? So if you be woman and you be man, you no learn from May situation, I know say you no go learn again. Yo, this is just the beginning of your cry. You don't know what you have until you lose it. Una show this woman. Una deal with her, you and Juju Austin and your friends. And Juju Austin friends. Where is Sarah today? Where is she? After wey she don come and come body shame our beautiful Queen May. Dey talk say beautiful Queen May no get nyash. E no fine. E no do this one. Where is she today? She wey e get nyash, where is her level? Eh? She wey e carry nyash, according to her, she fine. Where she dey today? Which husband don marry am? Where the men wey dey cry follow am? You think say na to carry nyash be the thing? Wey you no get character, you no get manner. Learn, guys. You pepper them, May pepper them. Go everywhere. Sky is your limit. They there with you. They suffer you. They deal with you. You hear win for their hand. It's your time to shine your shine. Don't let anybody shine your shine. Ladies, learn. Forget this thing wey they threaten una. If I leave you, nobody go. So far, no be you do wrong. Respect and love your husband. Do everything you're supposed to do as a wife and a mother, so that in case of tomorrow, nobody will come out and blame you. Even at end go know that you tried. Say na the man fault. Then when you go dey shine your shine, people go dey support you. That's why you see say people dey support May today, because May has patience. She was there for 18 years. She no know say her husband dey mess around. Even though she hear, she care, she be pretend not to hear, so that the marriage will work. Still yet, the man still decide to bring Akpakpo Enugu bag of rice out from social media. And at the end of the day, una say make she no shine. I beg you. You see this yo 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 cry. This our in-law. Na our in-law we dey call am now. Because beautiful Queen May na our sister. So yo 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 is our in-law. Social media latest 2023 in-law. I hear one woman just now dey call her in-law. Na I begin dey call am in-law o. Because Ola in-laws is a sister to our beautiful Queen May. So why yo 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 is our in-law? Okay, what about Juju Austin? Is Juju Austin our sister-in-law? My people, my people, make una share video, nothing dey happen. Share the video, woto woto. She dey cry after seeing this video, dey cry. Why our beautiful Queen May dey flex? This is just the beginning. Sky is our limit. Everything wey she dey find, she go get am. Nobody can shine her shine. Nobody can stop her, guys. I go see una for my next video. Thank you, guys, and God bless. Follow me o, Angela Gist Me TV on Facebook.